Nka gumwe aha miringo gw'okutunga entaasya, Derrick Agaba na bagyenzi be bakasharamu okukora omurimo gw'okushoha aha nyanja eya Bintabare erikushangwa omuri Nyamiririma, Ibanda. Enyanja egi omu history naitwe tukagishangaho nk'oku twagiire kubuuza gye baatugira ngu ekakorwa omwaka gwa 1960 kandi erikukorwa shwenkuru yangye Bintabara. So ku yaahumwire yaagitsigira tata na shwento yangye nibo baana babiri abu yaabaire aine baaguma nibagikozesa. Hati ahu nkugambira abo tibaakiri mu magara g'ensi bakarugaho, hati itwe abaijukuru naitwe tukugikozesa. Okukora omurimo ogu, aba nibaba baine okuza omu maizi kuziha obwe bakwatsire akatimba, okutaanaho na n'ab'enyanja empango eya Mahyoro abarikukozesa amaato. Kwonka akatimba aku twine ni sayizi inci ibiri n'ekicweka. Nitukateeka omu maizi tuketorooza, tubanza tukatweka aharaingwa then tuketoroza tukagarura omu rubaju tukanga turikwiha aha gufu tukukatomezaho bibona kuza omu katimba. Hati kyo kyaba nikiruga omu rubaju kikwirukanga kigyenda kikasanga hare kikatomera kikataahamu. Ku hakuba hari ahakwetaaga okutwara akatimba hare, nibanyeyambisa okutambuza akatimba kukata hare then nanye nkakora ki, ku tukuheza kukwata ebyenyanja bampaho ebyokurya so nyowe nimba ntari mu bizinesi yaabo kiri aho. Aba nibabara ebyenyanja igana buri izooba kandi akatare Derrick naagira ngu nikaba kariho oburiho obwe barikutunga emitwaro etaano kuhika aha mitwaro ikumi kandi eki kireetsire entaasya omu maka gaabo. Ahabw'okuba n'abantu baingi abarikutusanga aha abarikwenda ebyenyanja, omu kyaro omu nibaaba nibaine ebyenyanja, tubitambuza tubitwara omu sente ezitwehinguriize eigorora nitubitwarayo. Ekyenyanja ekihango nituba nitukiguza siringi kakaaga harimu eby'enkumi ina na n'ebi ebirikusemberayo kimwe obukye nituba nituguza siringi 2000. Aba n'obu bashemereirwe omu murimo gwabo, baine ekizibu ky'okukozesa akatimba akatahikire hamwe na n'obutagira ryato. Nitushangamu oburemeezi obundi osanga haagira obukooko obwakurumiramu ahabw'okuba n'ogemereiremu. Ka noogira ngu tuba twine eryato tukubaire nitwanguhirwa, kandi oku turikuza kugumirwa ni nk'omu bwire bw'enjura. Enjura ku ekugwa amaizi gaba maingi. So nituba tutakizamu nk'oku yaaba naakushoboorora kwetooroora hare, nituba nitwetooroorera aha haihi. Hati aha process y'ebyenyanja egyo which means neeyakyendeera. Okurugiirira ahari Rwemigiyo Twinomugisha, naagira ngu okushoha tigwe murimo gwonka ogu enyanja egi eretsireho beitu na n'endiijo ahi yaashabira gavumenti okubakwatiraho kutunguura enyanja egi. Kuri twine aha sente tukaboneza ekintu eki tukongyeraho n'ebyombeko n'omu maisho aho n'eky'oburambuzi. Amakuru aga gaashakwa Timothy Mushabe.